Secara sukarela di pusat pemulihan kerajaan ataupun swasta. Selamat pagi semua. Kita diatu meda berita Iban pukul 11 pagi kena ke 29 hari bulan 6 2021. Begulang aku Marzela Sigai. Kita terus ngagai isi berita. Inisiatif Pemadu Baru Wang Turu Pengerja Pengawal KWSP ianya numbuh ke iCitra dikena ngelempung ke tating belanja kaban KWSP sepemanjai tempoh atur nagang pemila PKP. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin Mada dengan iCitra bisi 12.6 juta kaban KWSP. Ulih ngeluarkan duit sidak nyentuk RM5,000 ngau tikas dekat dibayar tetap RM1,000 sebulan ungkup tempoh 5 bulan. Tajak pihak nyak diteka bak penyampau duit KWSP sidak. Pelaksanaan iCitra ini dijangka dapat menyalurkan 30 bilion ringgit kepada rakyat untuk menampung keperluan harian. Ahli boleh mula memohon kemudahan pengeluaran KWSP di portal dalam talian iCitra di icitra.kwsp.gov.my mulai 15 Julai 2021 dengan pembayaran pertama dijangka akan dikreditkan dalam akaun ahli pada bulan Ogos 2021. Kuk Muhyiddin Madah tu pemutus kemar laban perintah nemunya duit simpan ungkup dudi ari rakyat. Dan penyelesaian iCitra mengambil jalan tengah antara keperluan mendesak hari ini dan pulangan yang wajar bagi ahli-ahli KWSP yang tidak memerlukan pengeluaran. Seberapa untuk Malaysia antara menua pemaduk tumu numbuh ke inisiatif bakal berjalan ke program iLestari, iSinar, enggau moratorium automatik dikena mantuk rakyat napik pemar maya pengekai pandemik COVID-19. Perintah ngelancar ke pakej niaga rakyat ngau mulai ke mana baru ekonomi pemulih sepenyampau 150 bilion ringgit. Tu nyengkaum nepuk terus fiskal 10 bilion ringgit dikena merik bantu ngagai semua rakyat. Ku Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin Madah, bantu tuk mekuh ngagai tiga perkara keberat, ianya nerus ke agenda prihatin rakyat, nyukung dagang enggau nambah ke penyampau program bertujuk vaksin. Kerana itu, sejak pandemik COVID-19 melanda negara kita, kerajaan telah melaksanakan 7 program bantuan dan pakej rangsangan dengan nilai keseluruhannya berjumlah 380 bilion ringgit. Setakat ini, sebanyak lebih 200 bilion ringgit telah disalurkan dan memberikan manfaat kepada lebih 20 juta rakyat serta 2.4 juta perniagaan. Belanjawan 2021 pula bernilai 322.5 bilion ringgit dan masih berbaki 100 bilion ringgit untuk dibelanjakan sehingga hujung tahun ini. Agi perintah megak dekat merik bantu duit terus ngagai rakyat penyampau 10 bilion yang kau membantu prihatin rakyat BPR dikena nerus ke agenda prihatin rakyat. Dikena tentu ke rakyat boleh bantunya maya bulan tika datai nyentuk ke ujung tahun 2021 tu, perintah megak udah madah ke dekat merik bantu khas COVID-19 tau ke BKC enggau penyampau serta nitiah ke kategori. Secara keseluruhan, pemberian khas BKC ini dijangka memanfaatkan lebih 11 juta isi rumah dan individu warga emas serta bujang dengan peruntukan sebanyak 4.6 bilion ringgit. Nangkan kenyak dengan pengawal ngadu ke menua moratorium 6 bulan dekat diberi ngagai semua peminyau sekali ke ari raban B40, M40, T20 serta orang dagang mikro. Nadagi penetap akan ngurang ke penatai permisi nentu ke sekali ke pemintaannya udah lenyau pengawak ngau dokumentation ke patut bisik maya mintanya. Anda cuma perlu memohon dan kelulusan akan diberikan secara automatik. Kemudahan ini juga ditawarkan pada pengusaha PKS yang terjejas tertakluk kepada semakan dan kelulusan pihak bank. Pengawal ngeregister dekat dibuka maya 7 hari bulan 7 2021 serta peminta seminat minta enggau nyayan sempekat ubah penetap peminta ti berkawal. Tu pengerembai berita COVID-19. Sarawak ngerikod ke 409 kes positif baru COVID-19 ngau dua kes pemati naka hari 1. Tu nyadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 64,233 kes. Kok Komiti Mutar Penusah Ngenye Negeri Sarawak Madah 234 ikut atau ke 57.21% hari kesnya diri peka di pelilih menua Sibu, Kuching, Sarikai, Terbedok ngau Muka. Nangkan kenya JPBNS madah ke pelilih menua Sibu ngerikut ke kes tik pemadak tinggi ianya penyampau 75 kes, ditangkan ke Kuching 65 ngau Sarikai 35 kes. Hari 409 kes baru tik diriput kenya 49 ikut bisik ngayan ke kelaik kena rampit IG penyakit COVID-19 lebuh berpersa pengerai. Entu di kenya bisik 523 kes baru udah gerai serta dikemenar ke pansut ari Hospital Naka ari 1. Tonya di ke penyampau semua kes positif COVID-19 ke udah gerai ngau dikemenar ke pansut ari Hospital nambah ngagai 53,134 ikut. Penyampau kes kaget di perubat ngau diengkah bak PKRC ngau uat hospital lianya 10,545 ikut. Berindarinya bisik lima kluster baru udah ditukuk ke ianya kluster Luteng Telang Usan, kluster Po Aik Sri Aman, kluster Blimbing Bau, kluster Simpang Kuko Sarikai, ngau kluster Jalai Samariang Kuching. Kelimpah harinya bisik sitek kluster udah punas ianya kluster Jalan Raba Kuching. Lalu tok nyadi ke bisik 97 kluster bedau punas di Sarawak nakak ke diatu. Sorry sayang, lambat. Mengisahkan seorang gadis yang mengalami koma selama 20 tahun. Pelbagai perubahan hidup yang harus dihadapinya. Mampukah Syahira menyesuaikan diri dan memulakan kehidupan yang baru? Jom saksikan drama bersiri Instagram setiap Rabu dan Kamis jam 8.30 malam hanya di TVS Saluran 122. Mun engine overheat, kau sepatutnya isi radiator. Ya, radiator. Tok air wiper air. Ni, aksen. Kita ada kurang daripada sejam sebelum sundown. Aku yang try. Aku lapar. Benji! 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 Pula. Pula? Ni pula. Ni, ni, ni pula. Hope. Nama kau pun Hope. This hope is feeling hopeless. Hope will definitely find it. Find what? Love. Hey, hey, sayangku. Dan ingat, usaha tidak akan pernah mengkhianati hasil. Akan 16 items have terutama di madah kecaranya and we can see Salam sejahtera. Warnailah hidupmu, tampilkanlah bakat baru. Sarawak pasti maju, menginspirasi duniamu. Kita terus ngagai pengerembai berita bukai. Komiti Mutarka Penusangan Niat Negeri Sarawak JPBNS udah ngemanah ke standard atur pengawal SOP atur nagang pemindah PKP. Ngau ngemendar ke premis makai serta restoran beroperasi dari pukul 6 pagi nyentuk ke 10 malam berengkah sarito kena ke 29 hari bulan 2021. Komiti nya ngemanahka agi atur tu seriris enggau pejalai atur pelin mulai ke pemanah menua PPN Fasa 1 ti mandangka kes COVID-19 agi tinggi. Kelimpah ari nya JPBNS mega udah mutuska atur nagang pemindah individu tauka raban individu enda dikemendar begempuru ba palan mensia mayuh berengkah ari pukul 12.01 pagi nyentuk ke 5 pagi enti nadai kebuah ti berat. Entudi ke nya, atur nagang pemindah diteritka PKPS udah dipejalaika ba 8 lokaliti ianya Bilik Suah, atas kedai Hi Auto Service Centre, Medan Jaya, Bintulu, Kuarters Pengajar Blok B, SMK Sebauh, Sebauh, Rumah Kedeni, Beleti Undop, Sri Aman enggau Rumah Mary Batu 3, Jalai KJD Bintangor Meradong. Empat agi lokaliti ianya Kampung Tematu Kuching, Rumah Engkabang, Sungai Kerapa Selalang Serikai, Kuarters Pengereja Pengawa Dandang Mukah 1 SPAD, Mukah enggau Rumah Catherine Tamoh, Sungai Aup, Sibu. Ba pengerembai ke sama JPBNS mega ngelanjarka PKPD di lima kandang endur ianya Blok E2, E3 enggau W5, French Lodge enggau Blok LL1, LL2 enggau LL5 Local Lodge, Samalaju Industrial Park Bintulu, Rumah Alat Anak Mukan Mukah, Mukah Palm Oil Mill, Mukah Rumah Mara Grand C, Tanjung Bijat Sri Aman enggau Rumah Sandai, Sungai Mapai Kanowit. Peranak ba genturung pendiau enggau menua pesisir ngelingi pelilih Padawan merambu ngambi ke palan meri vaksin PPV dibuka di kanan Nur Sida. Perkaranya dikena ngemudahka sida betuchuk vaksin COVID-19. Bepelasarka ari perati raban TVS di lokasyen, penyawa ari PPV ke besemak sereta gaya ba kanan Nur ti meri penanggul ngasuh peranak ba dia tusah dekat pansut betuchuk vaksin. Anggaran jumlah penduduk dah kecil Padawan ialah 6,000 semua. Total number of population within the catchment area of Padawan Darah Kecil. And all in all, we have also flying doctor services which will be flying to kampong which is within the area, particularly those within the Bengoh Dam, Kampung Mukayung, Kampung Sting and Kampung Bojong Pain. Yeah, that is over there. And Kampung Nyegol lah. Naka Kedatu semina 28.5% ari 2,245 iku ti nitiah ke penetap ti udah beregister di Klinik Pengerai Braang Bayur. Mayuh peranak di Padawan ti bedau beregister ketegal penanggul baka enda nemu cara ngeregister dalam tali arus enggau nadai bungkur internet. Dikena mutar ke penanggulnya, ia udah ngerah komiti ngatur vaksin Dun Mambong nyadi ke Klinik Pengerai Braang Bayur enggau Palan Servis Mensia Mayuh bak kandang endurnya di PPV. Entudi kenya rintai peminta vaksin dekat ditemu nengah tuai peranak enggau tuai raban bangsa. Saya telah menubuhkan jawatan pengurusan vaksin Dun 19 Mambong yang akan juga menyelaras bantuan kepada klinik untuk melaksanakan vaksinasi ini. Dan kita juga sedia maklum Kementerian Kesihatan Malaysia umumnya dan klinik-klinik yang ada di kawasan saya amat tertekan dengan keperluan perubatan yang mendesak ekoran pandemik COVID-19 ini. Kelimpah harinya, berengkah 21 hari bulan 6 ke udah, ia udah meri bantu penyampau RM200,000 dikena ngelempung ke Tatiang Raban Klinik Pengerai. Klinik Braang Bayu melalui itu kampung, iaitu kampung melalui rakyat. Jadi di situlah kami daftarkan nama untuk mendapatkan vaksin ini. Jadi genaplah hari ini kami mendapat vaksin. Dan saya dengan isteri saya juga. Ngangkan kenya atau pengerbai program vaksin di Kapit. Dikena nyapai juluk imuniti kelompok, Raban Pemesai Perubat sanggup napi mayu macam pemar sepemanjang berjalan ke program bertujuan vaksin COVID-19 menua. Dianggarkan lebih kurang 70% tak ke 45,000 ikut peranak dibagi menua Kapit. Udah nerima tujuh vaksin nakak 27 hari bulan 6 2021. Kepemesai Pengerai bagi Menua Kapit, Dr. Hamidi bin Muhammad Syakawi, antara penanggul kebesai ditapi dalam menyampat ke proses tucuk vaksin ianya agi mayuh kandang endur di Kapit mengkang aktif COVID-19. Setakat ini kita menghadapi dua cabaran utama. Satu adalah kawasan yang aktif dengan wabak COVID-19 di bahagian Kapit masih banyak dan sedikit sebanyak mengganggu kita punya jadual. Pemberian vaksin kepada semua warga Kapit yang terlibat. Jadi untuk menyelesaikan masalah ini kita sedang meneliti semula jadual kita dan insyaAllah kita akan berusaha bagi memastikan semua kawasan ini dapat divaksinasi mengikut jadual yang telah ditetapkan. Cabaran kedua pula adalah availability untuk single dose vaksin COVID-19. Kita amat memerlukan single dose vaksin ini untuk memberikan vaksinasi di kawasan-kawasan yang sukar untuk kita akses. Kerana kalau kita nak pakai vaksin yang dua dos, untuk maintain dia punya cold chain tu merupakan satu cabaran yang amat besar dan risiko untuk kerosakan vaksin sangat tinggi juga. Nya alai ko ia madah berguna amat bekal vaksin dos tunggal dilengkas ke dikena ngenyampat ke proses tucuk vaksin. Kelimpah harinya, program bertucuk vaksin ti nguna servis lutur langit megak dekat dipercalai ke dikapit ngagai kandang endur ke jauh bak menua pesisir dikena nentu ke semua peranak nerima vaksin. Selain daripada mobile outreach yang kita buat setakat ini, kita juga akan menggunakan perkhidmatan doktor udara sebagai salah satu modaliti untuk kita memberikan perkhidmatan vaksinasi COVID-19 kepada warga Kapit yang tinggal di luar bandar. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban pagi tu. Seruran jaga pengelikun diri ngau nitih ke SOP ke udah ditetap ke. Anang takut atau ke rawan hati bertujuk vaksin lah banyak ke pengelikun kita semua. Kita jaga kita. Aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.